Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinaga na Averna. Manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ada bugbugtong nga anak mi ti asawak. Addan dua atawen ti anak mi idinadaanak iti bukol iti matris, anakay gapuan ti pannakaikat daytoy. Gapu tagmay sa ti anak mi, imbukbuk ko amin nga ayat ken pamatag ko ken kuana. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Verna. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Napananmanan ni Jetro. Napan na kay ayam kadagitipada na nga ubing dita. Napanmanan na kay ayam. Inton kuan, addan tumanan kaapanan. Awan mo't siguro Nasayat ano awan. Kasanon, no maabak iti ayam da, ket makiriri manen, akas iti naudi ngay naramid na. Di mo kunaen ngayon kantumanen pagsasawan, dagiti karirinan. Ay talaga pagsasawak, ida, nulukwan da ti anak ko. Diyak lakit ipalubos a paglulukwan da ti anak ko. Mama! Apay nga agsangsangit ka, Jetro. Apay adara-dara day ta imam. Anyat na pasamag. Nagan-ano ka, anak ko. Indurunak ni Romel, mama. Isu anagasgasan to makan sakak. Anya? Nagsakit, mama. Ala, umay ka anak ko. Tabugwan kan agasan ta dagiti gasgas mo. Bayam, tainak tuong tanda dya, Romel. Diyak ipalubos day to, hingay naramid na ken ka. Ayan jay loko-loko nga anak mo, Merlina. Ni, apay mo tin akas tati saom iti anak ko, Verna. Pudno mat. Iso aparwar man, takasarita. Apay nga min aya. Ada ka di naramid na akalukuan? Adda. Indoron na ti anak ko kat nadungiran. Ha? Iso nga ayabam ti anak mo, Marlina. Aring to pa jak kayat nga daag diso alamok ken kuana. Daytak din anak mo ti manggudel iti anak ko. Anak, isalaysay mo man no anya tinapasamak. Apay adinanog mo ni Jetro. Agay ay ayam kami lang met. Idinabak, agdanog matlatan. Isu aday jay, naiduron ko. Isu anatumba, kat nagasgas ti makansaka na. Oh, makitam day tangay naramid ti anak mo? Kasano no na itugtog ti anak ko iti bato? Wano iti simento? Ay, anak, di mat imbagakkan ka. Ano adamang sutilkan ka? Saan ka bumalas? Imbagak mat nga adaywam. Sorry, nanang. Agsorry ka ni Titang Verna, anak. Uray ni Jetro. Agsorry kan tuwan? Wan, nanang. Sorry, Tita Verna. Inton maminsan, saan mo nga idurduron ti anak ko, Ulitan pa'y da dyan nga inaramid mo, taagalwad ka kanya. Verna, mabalin mo't a kinasaritam ko mati anak ko iti naalumanay. Saan ko maakas jay? Nadlaw ko itay, anapaputngan. Ay, rumbang laang nga agbutang. Diyay kunakon. Diyak kaya tamadungdungiran ti anak ko. Wan ngam sigon iti istorya ti anak ko. Kat jay anak mo ti imo na. Ay, agpapanpay di anak ko ti mo na. Apay, gaputain mo na di anak kon, kas jayan ti aramidon ti anak mo. Ay, hala, pasensya kan, Verna. Bayam, kasaritak tumanen ti anak ko. Mama, hinungungtan nyo ka din ni Romel. Wan, anak. Day jay ati ganaban na. Nakalaslas tugtumat ngamin. Kunamlan na sino. Bay amon, saan nabali ta inong takon? Thank you, mama. Basta para kin ka anak ko. Basta no adamang luko kan ka, ibagam kanya, kwan? Wen, mama. Sobrang santer aramidam, Berna. Kanayon lat na nakasta, tunggal adda ka apati anak mo. Ay, di ka man ditasi ka, Johnny. Anak
mo dyan na agrabyado, ngam kastakit din ti ibagbagam? Kinasaritam laeng kumadayta anak mo, asa na makiap-apa. Saan kat ngayon kasungsungatan, jay kinaapa na? Nang runa kat isumat gayam ti mo na anak iapa? Oray pa'y isutiin mo na. Ngam dyan anak mo tinasugatan. Dayta ti point ko. Wen angam apa ti ubing dayta. Mangbagbaga ka lang kuma. Saan atay ingka makiramraman kit diditan? Kaslakit din isursurom dita anak mo. Anormal laeng ti makiapa. Nakado nga ibagbagam. Hoy, Johnny no saan mo nga isuro ta anak mo alumaban? Ay awan agbalin alupoy. Ken kanayon to nga ikuskus pilda. Aday ta anak ko. Adto yan ti balon mo nga mapanag-eskwela. Tarimaan mi dya school Agdengag ka ni mam mo. Un mama, di ka madanagan. Alang Ruden, mapankantap no saan ka maladaw. Jay balon ko nga kwarta mama. Nayunan yun O sige anak. Ato'y ti 50 pesos a balon mo. Sige mama, innakon. Apay akas na tilang nga masimang pat. Ay, awanin dayta anak mo. Agsasaronon ti ibagada kada tayo nga aramiden na. No sana makiapa, agidulin mo't itigamit ti kaeskwilaan na. Anya? Daytakit nga minta sobra ti panang panuinoy mo kenkwana. Anya nga ita? Man nakiapa ken buli dayta anak mo. Na, taapay asyak ti pabasulam. Katanya kay nga ti kayat mo. Day ta anak mo ti bulbuli da kas na. Saan mo takasta? Ngam kuma, saan akas day ti ipakpakitam iti anak mo? Ipakpakitam kit di kenkwanan, ti panangungit mo iti kaapa na? Awanin na. Panunutin na amayat ti aramiden na. Gapo iti kasday nga aramidam. Para kan ka, anak. Anya day to mama. Luktam tapno maamuam. Wow! Cellphone! Yes! Magustom ka di, Jetro anak? Un mama! Yay! At damot lang ang cellphone ko. Sige mama, tayo nakipakita man kadagiti kay ayam ko nga dan cellphone ko. O sige anak. Ngam ne, kitaam Tasaan da nga alaan. Alwadam, tama nga numapukaw. Tapay asan pa lang arumaramangan ni Jetro? Saan ka no pa mabisin? Madamati pa ng kalikot na iti cellphone na. Cellphone? Uwan, ingatangak iti cellphone. Anya? Mano pa lang titawan na? Ingkatanga mo iti cellphone na? Maasyanak nga rod. No kas jay makitak makibuybuya iti cellphone di kadwa na nga ubing. Hay, unay matanday taver na. Diyak amukin kan. Sobra daytan. Na, apay ngay angatuan na kun iti boses. Gaputa sobrang ti aramidam. Awan ti sobra, no may papaniti anak ko. Ipatpatag ko unay ti anak ko. Iso nga aramidan kan itad ko amin akayat na. Nakapasyar kayo magtatang. Way, anak. Kaya ka ba na makasarita? May papaniti? Iti araramidam Subran sabat ng ti panang-spoil mo iti anak mo. Saan panang-spoil, tatang? Panangipatag ko. Ay na, anak. Adaw ti awagas ti panangipakita iti pamatag iti may nga anak. Sana kasta akon konsensyam ti kamaling aramin na. Tatang, agmay-maysa nga anak mi ni Jetro. Diyak kayat amakarik na iti pan nakarijek nga uray maminsan laeng. Ang amber na. Tatang, saan nyo ko man a-question ng tiwagas ko amang ipatag iti anak ko? Adu kami ngamin nga anak yo. Iso adiyo amo ti marikiriknak nga addaan iti may-maysa nga anak. Mama, mapan kayon to kano iti school kung ati maestrami. Apay ka no? Saan namat nga imbaga ti makagapo?
Basta imbaga naamapan kayo. Uno, adaman kinaapa mon. Awan. Kaano timbaghan na nga ipapan ko? Inton bigat siguro Tawan damot itay di pagadalan. Tarabi ikat nga ron. Ha? Sige mama, tayin na ko ni di kwarto. O sige, anak ko. Daytan ti bagbagakin ka. Ngawan asayat nga itden ti panangted mo kinkwana iti cellphone. Kat masyanak nga rudmet amang kita amakibuy-buya iti cellphone ti akin cellphone. Imbag ko mga ron no ikam iti limit ti panag-cellphone na. Angam saan mat, tabay-bayam dita. Intugot na pa yan iti pagadalan. Anya nga ita. Isumanen ti may saan na inayon na problema. Agtal na ka man, tagpampanunot akno niya ti ikastak. Ini-spoiled mo nga min launay. Awan pa'y amo na trabaho. Di na pa'y maestimar ti panagadal na. Anya nga ita. Agtal na ka kunak lang arudan. How? Ti ka pa'y lasumardeng tadusageng kan. Johnny! Johnny! Kapay aya. Anya aga po pinagungong tamja anak mo, Dakes ka di. Noong takti anak ko iti pakaisurwan na. Ha? Kita man dayta. Ag high school ton. Ang anyangay dayta. Awan pa'y ammo na atrabahuan. Ultimo agin na when mangilaba iti bado na. Da tao pa'y lang ti mga ramid. Ay, apo. Apay. Agnanayon taaya dito rabaw ti daga mga asikasuken kwa na. Masursuro nanto, into na danakam na. Kan maysa, agmay-maysa ti anak ta. Iso anas kan lang nga ibukbuk ta amin apamatagkan kwa na. Ay, Jack amo day ta panirigam, verna. Sikapay lang tinapuutak nga inaakasta. Nga ipalubos na ngagbalin asadot ken man nakiapa ti anak na. Mama, Jack kayat ti ag-eskwela iti high school ditoy. Makapauma. Pag-eskwela amay nga rod, anak. Kayat ko Jay Ili. No ag-eskwela kay J. Ili, kapilitan nga agabang ka. Abay, kabalam nga rod ti agluto iti kanam, aglaba iti badom, kanda dumapay a trabaho. Ha? Sumardeng ka man dita, Johnny? Damdamagit nga rod, no kabaalan na. Mama, Jack kayat ditoy. Uwan, anak. No saan mo akayat dito, Ay, di saan? Agpili ka. No sa dino ti kayat mo apagadalan, anak ko. Auntie, naka-enroll ka din ni Jetro? Wana, nalpasan. Ay, kunak no saan pa'y, auntie? Tagiddan kami kuman. Kasano ko maama kapag sabay kayo, kat saan adito iti pag-eskwilaan ni Jetro. Ha? Kasta ka di, auntie? Kasta nga rod. Nauma ka nung aminan ditoy. Iso nga day jay. Imalisan iti pag-eskwilaan na. Ay, sige nga rod, auntie. Mapanak pa'y. Panawan kayo pa'y dito arubayan nyo. Anya? Kaya't mo asawan? Mapan mo kadwaan na ita anak mo, ijay boarding house na. Katwan tada mo na pailaang ti mayadayo. Sigurado ang maikawa. Iso mapankulat ta kadwaan. Ay, ket sige no isuti ko nam. Tauray no anya ti bagak, di mo matladenggen. Iso awan lat ta aminin. Na Ket pudnumet. di ta ka man langan. Panawan ka man latan, sakbay ama ka adu ka manan iti sao. Ay unay daytan Verna. Manunabulan akad kaduam di anak mau iti pagababangan na. Ayos laeng, tatang. Ay, no kumangamin ta insurom iding agtrabaho. Di saan kumamasapol nga yung kakadkadwan ita. Pinagbalin mong tumat ngamin nasa daot. Ni tatangan aya. Ubing payla ti anak ko. Sana bale, tain inutag asuruan. Ay, no hindi paila kumabasit Anya kay lakit din aya, tatang. Agpadpada kayo lakit din iti asawa, akanayon ako mun kontra kanya. Naimbag man ta nagahawid ka. Naimbag no amo di anak mo ti aramiden na iti boarding house na. Amo na ta isursurok matan. Aya, kasta aya. Wan
Tapno di mo mat ko na. Sige, mapanak pa iti kwarto. Kaya't ko ti agin na takas na bambanog ti riknak. Sige, tainak mata nagluto. Ayaban kan tulat ta, inton makaluto ako. Johnny, mga alakapay man iti ulas. Malaminak lata. Kat nun agadon ti ulas ang nagrurutap. Malaminak lata nga ruhod. Nagutot pa'y dagiti lasag ti lupok. Hala, rik na am ti bagim no kabalampay. Tano saanen, itaray ka ni di ospital. Barang no igina na ti agas at inumar ko. Ay na, kasunulangan ni Jetro no agsakitak. Sige. Himbag lakit din. Tainggi na ti bagik di agas at inumar ko. Ay. Ti anak ko ti umuawag ha. Hello, anak. Mama, apay adi kay may dito'y boarding house ko. Naurnungan timurang ko. Kwa, nagsakitak ngamin anak. Umay kayo enton madamdama, tapno adagla ba? Awanan ti usar kinton bigat. Ano sampay lang ti mangilaba iti uray do wano talo a pares anak. Umayak to, inton na anayan anaimbaga anak. Masadutak nga aglaba, mama. Nasan kayo nga umay nga aglaba? Saan aklatan na sumurag? Ay, saan anak ko? Saan ka nga? Jetro, anak! Awanan, inhidap nan ti cellphone na. Daytay ita ti epekto ti sobra apan ang ipatig mo kani Jetro. Hangam sana makuna pa ng ipatig dayta. Tapi nagbalin mo asadot kan awan am mo di anak ta. Nakaado ka manan, Johnny. Agpay sumait. Si kaman ti mapan mangilaba iti murang na. Awan ka no ti usaran na inton bigat. Ay bay am dita. Tasuruan na ti mangilaba iti murang na. Johnny. Ay apo, Verna. Kasano kan kaanon tupay ang makasurusuro iti trabaho ti anak mo. Lukanayon asika ti mga ramid. Ita, addan iti grade 8 ti anak mi. Ngam pasaray latta mapanak iti boarding house na amang trabaho kadag iti trabaho nga isukuma ti mangobra. Sadot ken awan amo na trabaho ti anak ko. Kat ita ang makariknak iti babawi. Gapu ta inot ana amiris ko akam mali ti wagas ko. Apan ang ipakita iti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Tuy pagayam mo, Verna. Agyaman nakpagam Verna iti daytoy apakasaritaam, ipaay tayo ti pamatig tayo iti anak tayo. Babaan iti panangikorektar tayo iti madi nga ugali kan aramid da. Isuro tayo mat ida iti nasayata kababalin, tapno iti panagdakkel da ket awan to ti pagbabawyan tayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Verna. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.